Claude François Desportes, le roi protecteur de son académie de peinture et de sculpture, Aude. Ô rivale de la nature et reine des arts libéraux, belle muse de la peinture, prêtez-moi vos divins pinceaux. Que d'une noble ardeur saisie, la muse de la poésie s'unisse à vous pour m'inspirer. Le héros qui régit la France offre à votre reconnaissance un grand bienfait à célébrer. Ne croyez pas que je m'égare dans mes projets ambitieux, je crains trop le destin d'Icare pour oser m'approcher des cieux. Je n'irai point sur le Parnasse exalter l'héroïque audace d'un roi, l'amour de ses sujets, d'un roi qui, tout brillant de gloire, semblait ne chercher la victoire que pour faire régner la paix. Que nos Homères, nos Virgiles chantent ses combats, ses exploits, ses conquêtes de tons de ville, heureuses de subir ces lois qu'il vante, ce vainqueur rapide. Pour moi, dont la plume timide n'ose suivre ses étendards, ô muse, il suffit à mon sel de chanter la gloire nouvelle, dont il décore les beaux-arts. Mais quel transport involontaire vient saisir tout à coup mes sens? Où suis-je? Un nouveau jour m'éclaire, mes yeux deviennent plus perçants. Du Dieu des arts le temple s'ouvre, que de grands hommes j'y découvre, que j'y vois de héros divers, Appel est auprès d'Alexandre, le grand peintre est un ami tendre du conquérant de l'univers. Que vois-je? Rome triomphante s'instruit chez ceux qu'elle a domptés, les arts de la Grèce savante sur le Tibre sont transportés. Sous les Césars ils s'y fleurissent, mais son effet, ils s'obscurcissent et tombent avec les Romains. Quels affreux torrents les entraînent, les barbares du Nord ramènent l'ignorance chez les humains. Le monde perd sa capitale, et ses superbes monuments, le conquérant gosse ou vandale, en brise jusqu'au fondement. En reste d'antiques sculptures, quelques fragments d'architecture échappent à peine à tant d'horreur. Bellone exerce sa furie, et l'ignorante barbarie corrompt le goût, les arts, les mœurs. L'Italie en détruit l'empire. Elle reprend le goût du beau, l'aimable peinture respire, la sculpture sort du tombeau. La France, écartant les ténèbres, enfonte des hommes célèbres dans chaque genre différent, troupes nombreuses et vénérables qui rendent à jamais mémorable le siècle de Louis le Grand. Mais la Parque, ô destin funeste, les égale aux autres mortels, des grands artistes il ne reste que leurs chefs-d'œuvre éternels. Du phénix la cendre féconde donne notre phénix au monde. Tels sont nos maîtres excellents, les cendres n'en sont pas stériles, et dans leurs successeurs habiles, je vois revivre leurs talents. Un nouveau siècle recommence, sous des auspices fortunés, les beaux-arts soutiendront en France l'éclat dont ils furent ornés. De leur illustre académie, la gloire est encore affermie, Mécène en accroît la splendeur, pour lui prouver combien il l'aime, il obtient qu'Auguste lui-même en déclare le protecteur. Dans nos fastes académiques, gravons le nom d'un roi fameux et formons tous des vœux uniques pour ce protecteur généreux. Que les destins le favorisent, que les beaux-arts l'immortalisent, qu'il ferme le temple de Mars,
que gouvernés par sa sagesse, les Français triomphent sans cesse par les armes et par les arts.